Clera a Clidro, ar ôl Dafydd Clidro. Mi a eithim I Clera sais, draw y mangor a'i faes. Yn garw oedd ar fy llais, fi cwrw heb ewyllus. Fi a aeth I Aber Ystwyth, heb na theulu, heb na lwyth, neb oedd I malwm dylwyth. Unigolyn ar lwybrau heledd, I geredded ac I broestio, fy ngwddw fi yn rostio, beirdd li yn ymffrostio, le angysbell y gast. Draw at westi Cymru, ysbier crachach arnau, ysgubor bu fy ngwely, yn encil I ngaethiwo. Dros lonydd rigwm reidiol yn ganu yn drasuriol, heb na lwc na nod y wenol I fwydo o pac w'r wan. Glaw, glaw, glibaniaeth, I gadw fardd yn gaeth. Dŵr ac eto ta waith, dyfrio dros fy methau. Y gellu oedd yn gandryll, o'r arian a'r erchyll hyll. Trienni nad oedd gennau ddryll, mond ffon yn dreinyn. Lusg o fôn I fynwy, drybini yng Ngaergybi, boddi dan y weilgi, o addawon bolgi. Fi na walch yn y gwely, wythnos o wylio'r teledu, dim pellter o gair gydweli, gŵr a gar a chwedlau, fy anwn bach ci cwta, at gych I fercheta, wedyn yr heol lipa, fy swper oedd gopa. Yn hoiw oedd fy hidlath, yng nghanol muri'r twmpath, cyhyddo y math sglyfath, fy ateb sgil a trymedd. Dyn a chi a ffastwn, clecia a churiad a sŵn, gwawdwr ac opiniwn, salw ei gwep fe wn. Ar diwedd dim gwant, na chwpon ceiniog grant, o'r Clêr dim chwant, ond diweddglo heb bwynt. So mae'r pastwn wedi dod allan ar bws. Do? Pam y pastwn? Wel, mae'n traddodiad dwi'n ymwybodol ohono fo. Ges i'n dysgu I iwsio'r pastwn gen rhywun sy'n gwybod am pethau canoloesol. So, yn debyg oedd na lot o iwsio naill ai cerddoriaeth neu rhyw fath o curiad I fynd tu ôl I barddoniaeth. So mae fi a Twm Morris a Gwili Morris a pobl eraill wedi cael ei dysgu wneud hwn. So ni wedi arfer wneud o. A wedyn nes I defnyddio fo lawer yn fy ngwaith wedyn. O'n I methu mynd hebddo fo wedyn. So. Wel, na ni'n mynd I ddweud, oedd y pastwn yn y canol oesol yn fatha rhywbeth yn lle telyn i'r rei o ddim a telyn o ddim yn ddigon cyfoethol. Oedd? Ddim yn wir? Bosib. Dwi'n cwyd yn siŵr am effeithiau. Bosib oedd o'n effaith cwbl gwahanol i'r telyn. Achos mae'n torri drwad lot mwy na fysa telyn. Yndi. So, mae hwnna'n arwain I at y cerdd yma. So, o'n i'n gwneud daith blwyddyn yma. Oedd Eirig Salisbury yn oedd pobl. A mae fe'n gwybod am lot o doethyddiaeth am canoloesol. Oedd e'n dweud o'n i'n tebyg I Robin Clidro. Sef boi oedd yn fatha clerwr proffesiynol o dosbarth mwy, os ni'n dweud gweithiol, oedd e'n mynd o gwmpas tafarndau a ennill I bres trwy... Oedd o ddim yn fardd posh? Nagodd. Oedd e'n sgwennu cerddi, oedd gynno fo rhywfaint o gyganedd yno fo, ond fatha
oedd e'n mwy gwirinnol mewn ffordd. So oedd y Clêr felly yn bobl oedd ddim cweit yn feirdd cydnabyddedig? Na. Dyna beth? Ie, tra bod fi wedi dysgu'r pethau pastwn yma, mae wedi dod yn amlwg oedd e'n pethau amdan dosbarth. So, oedd y bardd yn sgwennu y cerddi, a wedyn oedd yna dosbarth o bobl oedd yn fath o gweision, oedd yn dadgeinior cerddi. Reit. So oedd y bobl oedd yn perfformio, oedd nhw o dosbarth fel gweision, bobl yn sgwennu, yn bobl o'r crachach. So gyd i bobl fel Robin Clidro sy'n dod o'r 6ed ganrif ar 10, oedd o'n fatha torri trwy hwnna mewn ffordd. Oedd yn sgwennu mewn ffordd oedd yn afeilgar i bobl gyffredin. Oedd yn ennill i bres trwy teithio. So oedd o'n rhyw fath o cyn y faled mewn ffordd, oedd o fath o yn ddiweddarach wedyn, fydd y phobl i ganu baledi a felly ar... So dyna beth yw'r traddodiad? Tebyg i rhyw fath o trwbador, oedd yn neud i bres trwy perfformio, yn ella oedd rhywun fel Dafydd o Gwilym yn neud o, oedd yn cael ei dalu gyn... Efo'i delyn.